Тыйын видео можо уке? Кӧн, мыйын? Иә. Мыйын уке. Видеомагнитофонжым конден кертам мый. Кӧн уло? Куван изажын. Куватын изажын? А, Сӱретчӧ. а, уке, просто, ну, то, что мы отснял, ты можешь... Иринка тут, Иринка да. Ирин... Шогалта, шогалта пырля. Сула, сула, какая разница, вот. Прикольно, ну и что, давай. Хоть, хоть пусть шогал. А ты же Петровара. Камера ти. Үләнен кертада. Вера, иктаж может, вара ончалам, ужам. Эртең там мынагон смотрим кетем. Вот и кассету мштет, вара посмотрим и так же. Ну-ну, Вера. Ты. Ну ты что, чтоб шумо ушкал вообще-то. Хоть, хоть, переметимся. Хоть кычкырда. Вара видеомагнитофон да синдина вара. Большая фотка будет. Вот ты а то вара не узнаешь, кем это. Вот гулять за домой, да, такая. Море. Аля, бакшашка. Точно, точно. Аля, кыне, бакшына, бакшы. Бакшы. Бакшалтан бана сире. График мактан Слушай, Мира? Мира? Мира, Мира, Мира сизе. Конечно. Аля, симадли молим им. Ты нас... Эй, Пожалуйста, сами бара, что Вара му бюки ай брат теста, да? Местное производство. На выре, на... Кей симату манеш, тума симадаш келанчы. Так что молчите. Ну, Стасик, Славик машут. Да иди кончал да, идет туда он делся. Мом ты мончашы. Мо, мо, в лицо, в лицо. Адамın sopalardan koşun. Sopalardan koşun. Аля sopalardan antılıyor mu? Вот цитаты, наверное. А, все-таки подумали, Миша. Да, да, Лариса. Блядь, Не говори, Куда же? Онча, Лариса. Ну-ка. Марья, тоже Марья? А ты же? Шарья. Шарья, а ты же? Акулина. Акулина. Все понятно. А? $9 Мо? $39 долларов? Еще Ну, если доллар примерно, мо? 5700, 5700 на рак. Май упал, если точно. Не интересует. Вот, блин, окуса, постоянно кусаешь. Так что, юрлап вот Бензин кушанили, кидем, анда мотор таман Отлично. Ты первый без закуски. Мужики вообще без закуски пьют. Давай, давай. Onca siyasın. Ой, ой. Hop, şu В этом мамуте рыбы нет, Да. Может туда? Тыйын? Кашма? Тимур, мовят, да? Кузе? Тенджин? Уржум кумати? Но щуку, жуку, сарана, щуку тара, что туда. Укелыш тика. Огыш под корягами мовеле. Игорьков. Ну-ка. Ну-ка, ну-ка, черт с ним. Главное, то сам процесс, сам процесс. Пура, пура. Э. Угу. Это шунгал. Это так. Извини, мы не хотел. Мугай шым уж нимат. Ну-ка. Эротические моменты. Эротический шоу. Мугай, мугай, сай, стали? А? Племянники немец. Где? Племянники. Племянники немец? Моя племянница Ты немец. немку. Что им племянники? Эргин больше тарел. Бара! Вроде ракеты были. Эй. Торпеда. Надеется, торпеда. Вроде ракеты были. То есть он чуть не такой. Ты слабик шала билемат, наверное. Слабик, слабик, бля. Мы не эргин пенделигин дөрайлы. Тойгина возьми, тойгина. Бай, пушкаше. Ну ладно. Ну ладно. Ну сразу с горла колкать. С горла. Леп, мы пьем, леп, леп, мом. Russian, Russian, Russian show. Пишет пушку, да? Сексуально даже, да, конечно, надо. Сама то что? Самое интересное. Снимал, нет, никто? Как они выступали? Что выступали? Вот тут. Мы приехали, недавно приехали. Вот, пожалуйста. Ты же здесь стояла. Сережа не снимай. Не надо, а? Все, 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 все. Синдийского лесничества Воронцов Витя. Ага. Ты Бочарова Зоя, О, председатель сельского совета Наташского. Хорошо. А это я. А ты кто такой? Лесник Маршалкерский. Все ясно. Вопросов нет. Дров надо? Нет? Надо. Все. Надо, надо. Теперь напилишь себе. Все, не спрашивай. А тебе? Дождик капает устало, скучно стало в ноябре. Я из ящика достану кисти и акварель. Ты возьми свою гитару, вспомни летние слова и садись со мною рядом, будем рисовать. За розовым морем на синем побережье в горах притаился зеленый городок. Живет там девчонка и вечером с надеждой приходит с гитарой к балкону паренек. На весну над синим морем золотые берега, мчатся, мчатся над волною. Сердце девичье тревожит, песни нежные в тиши. Давай, пускай. Да, снимает, блядь. Ну, бля, снимаешь, бля, он снимает, да? Кудыжы, Зояке, сюда. Опна, сюда приедем,